Sarong residensya sa Daet Camarines Norte natumtom nin kalayo mantang sarong insidente man nin kasulo na irehistro sa syudad ni Naga. Uyan report. Mayo nang naisalbar pang gamit ang sarong pamilya. Makalis matumtum nin kalayo ang residensyang ini sa Purok 9 Barangay 8 Daet Camarines Norte. Nagtarabang-tabang pakutaan mga kataid kaining harong sa pagpalsok sa kalayo. Alagad marikas man giraray na naglakop ang kasulo. Lahat po wala kaming naisalba. Ultimong, yung suot lang namin ang naisalba namin, pati kami. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad. Alagad pigihiling kan BFP na posibleng faulty wiring ang pigikanan kan kasulo. Muli po paalala mga kabarangay namin na ang pag-iingat po sa sunog ay hindi po kayo nag-iisa. Sama-sama po tayo, mag-iingat po tayo. Mientras tanto, sarong insidente maning kasuluan na irehistro sa Laucan DPWH compound sa Barangay Concepcion Grande, Naga City, Kasubanggi. Basado sa investigasyon kan BFP Naga, nagpunan kalayo sa napabayaang siga sa mga basurang nakatambak sa lugar. Tulos man na napalsok ang mga nagresponding bombero ang kalayo. Lalo na po itong mga nagsusunog ng mga plastics, di ba po bawal po yan sa Clean Air Act. Mga arog po kayo ng lalo-lalo ngayon pong summer, talagang pinagbabawal mi. Kaibahan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.